Helo, a croeso nôl I Stryd Womanby. Stryd Womanby yn cael ei adeiladu yn Minecraft. Hwn yw'r fideo Cymraeg. Mae yna fideo Saesneg fyny hefyd. Mae yna link yn y box disgrifio. So there will be a English one. This is the Welsh language video. So go check that out. So diolch mor I pawb. Diolch ar iawn am bob dim, am feedback gen pawb ar yr fideo dwytha o hwyl. Hwn yw'r ail adeilad sydd wedi cael ei goffan, sef yr Moon ar Womanby Street, Stryd yn Caerdydd. Lleoliad sy'n perthyn gyda lot o cerddoriaeth independent, lot o cwmnïau fel Horizons Cymru sy'n hywyddo cerddoriaeth Cymraeg yn Cymru, a bandiau bach, a gallu rhoi siawns I bandiau bach o bandiau Cymraeg, bandiau iaith Cymraeg I chwarae a cael ei enw allan yna. Mae pawb yn dechrau yn rhywle. So felly dyma pam nes I dewis I adeiladu Stryd Womanby a'r Moon yn enwedig. Diolch I pawb sydd wedi rhoi cyngor am adeiladu a tips a pethau I arbrofi gyda yn Minecraft. Mae hwn, a diolch pawb sydd wedi bod yn dal fy ffrydio. So hwn yw un o'r fideos eraill wedi goffan, gan ein fideo o hwyl, a dwi'n bach o fideos bach rhyw 6 munud fel hyn o sut mae'r stryd yn dod ymlaen, wedyn yn cael ei adeiladu dod ymlaen ar ôl yr car park a adeiladu City Arms a pethau ffwrna. Mi fyddai'n ar castell na reid fideo bach arall I fyny. Ond heddiw da ni'n neud y Moon, so diolch I pawb sydd wedi gwylio wedi dod fewn yn Twitch. Dwi'n adeiladu cyn gymaint dwi'n gallu yn fyw yn Cymraeg a Saesneg, ffrydio'n Cymraeg a Saesneg ar Twitch. So diolch draw bob dydd Llun tua 7 o gloch. A dwi newydd goffan hwn draw ar Twitch. So so dyma'r Moon. Mae yna posteri ar y tu allan. Mae yna posteri fel bandiau, pethau sy'n dod fyny fama yn... sorry, ydym meddwl pressure plate. Fama yn bywyd go iawn. Mae yna golau tywydd teg, fairy lights, yn rhedeg ar draws yr to I gyd, ond yn anffodus oedd yn edrych yn iawn gyda lanterns bach. Mae oedd yn edrych yn rhy brysur, so dyna pan dwi eisiau dewsais I rhoi dipyn bach yn nhw, a ddim I gyd. A fel da chi'n cred fewn, mae yna dywediad sef Blessed be the Beatmakers fyny fama. Fel I wneud, dwi yn wneud hwn yn bedrock, so mae yna gennau dipyn bach o limitations. Fel dwi'n gallu mynd fwy ffordd na, bod fuel a bootlegger, a dwi'n gallu mynd fyny am bod bootlegger fanna. So am lot o adeiladau dwi ddim wedi gallu wneud, neu lluniau, neu goliadau, pethau. Ond mae wedi bod yn lot o hwyl yn arbrofi am bod fi ddim yn gallu wneud llawer. A fo'r dyluniau, dwi'n gwybod dass chi'n gallu gael lluniau ar Java, ar Minecraft Java gyda cyfrifiadur. Ond yn anffodus dwi ddim yna just eto dal chwarae hwn ar y PlayStation, so hwn yw fod chi'n nod fewn. Dwi eisiau rhoi cadeiriau byrdda tu allan, wedi cael ei stacio. Dwi'n rhoi mwy o cymeriad a y llun nes I gweld o nath nhw wneud Instagram meme o Byrni diweddar, so eisiau cael syniad yna. Dyma fatha lle ar gyfer amps technolegol, pethau ar gyfer band a bandiau I chwarae fel hyn. Hwn yw'r stage lle yn y nos, a pam dda'n bands, mae'n lle I ddawnsio tant 5 gloch yn y bora weithiau. Nid o brofiad. Mi yna piano oedd yn cael ei torri yn oedd lot o cymeriad fama. Mae yna projector sydd gen nhw dal, ond gynt mi o'ch chi'n gallu chwarae gemau hen fel SNES a pethau a'r soffas fama. Ond dwi wedi dewis wneud hyn am bod o mwy... Mae'n dangos bod hwn fel stage I chwarae ar rhywle I chi ista hefyd.
Fama mae lle ar gyfer y DJ. A'r sound booth ar gyfer y band a neu siwr. Yn bwyd gael mae yna lle i cadw pethau o dan fanna. Ond dim gael. Diolch o'r iawn i Tommy hefyd, sef un o'r perchenog o'r mwn. Mi nath o gyrru lluniau o rhai dyna adeiladau fi, so diolch o'r iawn am hynna, yn helpu lot. A Minty's gig guide oedd yn fy stream dwytha a di bod yn rhannu lluniau o'r mwn a mae'n mynd i helpu fi fy clwb, sef y clwb yn adeiladu nesaf, so gobeithio yr fideo nesaf fydd clwb neu bootlegger wedi ei gorffen. Hwn yw lle yn abel chi dod lawr, mae'n yn bwyd iawn, mae'n flat, mae'n mwy o dda, mae'n dod llifo well, fatha angle, ond yn ffodus Minecraft fel ni'n deud. Mae yna shelf o bren yn dod draws fama a cadeiriau fama, ond yn anffodus fel deud gynt y Minecraft, ond o'n rhy bulky, mae'n fatha gola, rhedeg lawr fama i gyd, a posteri, a gola ar y beams gwyn yma yn rhedeg trwy fo i gyd, ond ie, fel ni'n deud. Dwi'n hoffi'r lefel y gola. Da chi'n gweld o'n wahanol. Dwi'n codi fawr o fy ffôn a mae dim bach goleiach na yn bywyd ar Minecraft. Ond diolch yn drwg. Da chi gael gweld be mae'n fod i edrych fel. Hwn yw bench a'r toiled yn apple. Yn affodus, yw ddim ond fawr a beth sy'n ni'n licio fo gallu fod am bod selar, ffuel o fanna a bootlegger fanna, a wedyn mae gen chi dipyn lle fanna, a wedyn mae'r bootlegger fanna hwnna. So mae'na dipyn bach dwi'n gallu adeiladu'n rhai llefydd, ond diolch yn rhy ddrwg. Mae'n dda i arbrofi a gallu gweld be fedra i wneud tu fewn, be fedra i wneud, a mae'n mwy o challenge. Jukebox arall yn fanna, mae hwn fatha un air conditioning, a posteri'n bod ma, posteri band a bethau. Ond fel ni'n dweud, Minecraft Bedrock, so mae'n lot o lluniau yn dod fyny lot o weithiau, ond dyna yw'r darluniau wedi gael. Booth bach fama i eista ar, pressure plates sydd wedi cael ei troi fewn i byrtha. A fama'n bar, dwi wedi troi y llyfrau fewn i boteli. O'n i'n gwneud y fridge fel nes i'n ffuel, ond dwi'n hoffi hein fel hyn. Dwi am trio gwneud rhywbeth brick and morty fama, mae yna quote am green shit, sef diod mond chi'n gallu gael yn mwn yn caerdydd. Dwi'n gwybod am fel arall yn byd. Dyma cwrw'n dod allan o, chi'n dod allan o bar, dweud bod chi'n boteli. Mae'r selar. Mae lot o bethau creadigol yn dod fewn. Dwi'n gwybod sut mae'r selar yn edrych na'r office, so mae yna lot o boteli fatha whisky a bethau. Kegs cwrw, kegs fatha Guinness a bethau. A wedyn office fama lle chi gallu pres o diwedd y nos, rhaid yn y saff, llyfrau fatha invoices a pethau. Chi'n dod allan o fama. Just cael drysa. A wedyn chi'n dod yma am y toiledau fel ni. Mae'n ddod o hyn lot o posteri. Posteri gwahanol, diolch yn cweith ailadrodd fel lot o'r darluniau yma. Ond fel ni'n dweud, Minecraft Bedrock. Hyn yw'r lle tân, fire exit. Llanfa tân, sorry. Sein ar gyfer toiledau. A just fatha, mae hwn yn byd iawn yn goch mawr fanna. Wedi cael ei peintio ar y wal yn lle seins, ond ffodus yn gallu gwneud toiledau genod neu menywod. A mae sinks i gyd fewn yn yr cubicles, mae'n byd yn Cymraeg. A mirrors, dwi wedi trio gwneud mirrors fel hyn. Ond mae lot o hyn yn fwy fel cyfleu syniad yn lle exactly be ni'n trio gael. Ond dwi'n really hapus fod sut mae wedi troi allan. Oedd hwn yn build quite hwylog hefyd, am bod na chi'n gwybod y lluniau. Hyn yw'r Rhinals, a mae'n edrych yn quite iawn, yn ansych chi ar y llawr. So mae'n siarad am fyny fanna. A lle toilet ar gyfer y dynion. Sink i gael chi dwylo. A ie, dyna'r mwn. Mae'n really pwysig i hywyddo
llefydd fel hyn, dwi ddim yn just yn lle i yfad, yn y lle i gweld gigs a band. Mae yna lot, weithiau mae'n dod o cadeiriau allan yma, mae yna lot o Horizons Cymru talks yma yma, talks o gyfer menywod yn cerddoriaeth a sut genod yn cerddoriaeth a sut i fod yn yr industry cerddoriaeth, a lot o bethau, mae'n mwy o cymuned a i helpu gilydd a helpu bandiau bach, so gobeithio ni'n gallu fynd i gweld gigs yn fuan, ond mae'n pan fydd hi'n saff. So ie, dyna pam ni eisiau gwneud o, a mae Womanby Street yn un o'r strydoedd ffefryn mi fynd ar. A just, dwi'n meddwl mae'n pwysig cadw llefydd independent fel hyn. Ddim mae jyst gyfer cerddoriaeth Cymraeg, jyst gyfer cerddoriaeth yn general. Mae lot o bandiau bach yna'n dechrau rhywle, a mae lot o llefydd fel hyn gyda personoliaeth. So gobeithio, fydd yma dal yma ar ôl yr holl Covid, ond a fydd ni'n gallu mynd allan pan fydd hi'n saff i gweld pawb a gweld gigs. Ond, yna ni, dyna'r mwn. Dwi'n really hapus efo fo. A gyda ni bouncer hefyd. Cael syniad fan hyn air goms o bouncers. Really hwylog. Dwi'n cael lot o hwyl efo'r build yma. A fuel. Yna lot, gallu defnyddio lot mwy o lluniau. Ond cyn gymaint o lle i adeiladu, ond oedd yn lot o hwyl i trio adeiladu gyda be ni'n gallu gwneud, a lot o hwyl. Diolch ar iawn i Tommy eto ar gyfer lluniau drosodd. A Minty's gigaid, mae Minty yn boed really neis Daniel Minty, na roed linkiau yn yr box disgrifiad. Mae'n lot i wneud hwyl o bandiau Cymraeg, cerddoriaeth Cymraeg, bandiau yn general, a hwyl o llefydd yma, a mae'n pwysig i cadw llefydd bach o hyn yn fyw. A gobeithio yn fuan fydd chi'n gallu gweld chi ar y stryd, ond tan hynna, mi fyddai'n dal wneud hyn yn fyw ar Minecraft llun, bob llun ar Twitch yn Cymraeg a Saesneg, stream dwyieithiog a streamio'n Cymraeg draw fanna hefyd. So, os dwi'n gweld chi draw ar Twitch gyda Minecraft Cymraeg, Womanby Street, gobeithio fydd chi'n gallu gweld chi ar y stryd yn dydd, a gallu yfad yn saff a bod yn saff, ond tan syni, diolch am gwylio. Adeilad nesaf gobeithio fydd clwb wedi cael ei goffan, clwb o'r bach, yr one and only, sy'n ni'n gallu dweud. A gobeithio fydd bob dim wedi cael ei goffan, a llawn wneud stream gweld sy'n mynd, arbennig i gyfer dydd Gwyl lle da ni'n gallu dod yfad yn digidol ar y stryd. So, diolch ar iawn am gwylio. Bydd chi'n cadw'n saff, a welai chi tro nesaf.